itatalaeng iti panag-host mi nga mapadasan ti Batak iti ag-host iti Regional Schools Press Conference. Idi ko apo ket November, October kumapaylaeng, November, December ngem nihal aludod kaputa adu iti activities tayo nga iti DepEd. Isong itatan March 10, 11, 12, and 13 di kita apo iti PETSA iti panakaisayang kat iti Regional Schools Press Conference ket napagasatan met iti City of Batak nga host kadaytoy nga RSPC ket adu iti isang digitay ubraen mi nga madama kang runaan nati digitay pundo digitay pinag-prepare iti billeting schools kasi ti Batak apo ket hami nga kaya iti agbilet iti adu basit laeng bali adda it sa pulo laeng when 9 iti billeting schools iti Batak ken adamet iti 5 nga billeting schools outside Batak. Digiti billeting schools tayo iti outside Batak ket San Nicolas Central Elementary School, Bingaw National High School, kastamet iti Bingaw Elementary School. Ken adamet iti dua nga billeting school tayo iti Paway, iti Paway Central ken Paway National High School. So aduda dagitay sangaili tayo itatta ket adda iti mapaspasangasangan tayo nga participants wenno delegates 3,600 kasi 300 iti delegates iti per division. So dito pinag-host napang kami nagpatulong iti City Government of Batak nga idadaulwan ti Mayor mi ni Honorable Mark Christian Marky Chua. So inikan na kami iti pundo naggapo iti SEF. So adamet digitay pundo nga naggapo iti Central Office, Regional Office para iti pinag-host mi. Ken iti kalman na pang kami met nagpatulong iti Mayor iti Paway ni Mayor Sheila Galano kastamit ken ni Mayor Bingbong Bunuan iti San Nicolas tapno digitay maibilet iti Paway ken San Nicolas ket maikandamet digitay kuma napintas nga serbisyo nang nangruna kadigitay safety and security digitay ubing tayo. Ko digitay ma'am ti indog ubrami itatta so adamet iti duang contest events tayo iti MMSU para kadigitay group events ken digitay individual events isu iti Immaculate Conception Academy.